Order of operations, operations gorár order, torika, kanun hondilla. The correct sequence for calculating expressions. Óde correct sequence goille to lenzing area. So, e lenzing ókkol añára saiyum, óde expression ókkol goríbolla buli, cán goríbolla buli. Expression goille, for example, A plus B minus C mrok B. Zodi endilla asé, te time mazé tuáñra ibáre kibábe goríba, ei yiánoré buzáibo de. Order of operations honnúa foila cúrut goríba, honnúa fisóttu goríba, honnúar priority age, honnúar priority fisé, yiánoré buzáibo de. Yiánoré buzá de uggúa rule asé, zibár nam niki BEDMAS rule buli hoó. Zibár nam BEDMAS rule buli hoó. BEDMAS rules hoó de bóilde, when evaluating a mathematical expression with multiple operations, follow this order. Te time mazé niki uggúa mathematical operation ore gorá za kisimor kisimor operations loi, uggúa expression or mazé. Ei order ibáre follow gorá za. Foila cúrut P, foila cúrut ki? P. Yar fore E, yar fore MD, yar fore AS. Mani baiththó hotát hoité sailé BEDMAS buli hoó za. P en hoilé parenthesis, gong ókkol, latti gong ókkol, ledong gong ókkol, zin asé, inore abar ki goijjum age? Cán goijjum. Yar fore E en hoilé exponents, powers, next, inore abar ki goijjum? Cán goijjum. Yar fore MD en hoilé multiplication and divisions. A en hoilé additions, yar fore subtractions. Kintu inore arattu ekkán goríbar asé de, dunuwar priority ekku fán. Fán onor baade yó from left to right gorim. From left to right. Mesalat tora, assa age age. Amrok fise aiccí. Tara age assa gorí fare. Amrok age no goijjum. Te yiánoré hoó de from left to right gor. Ibá yó addition age endilla. Mesalat amrok age age goi, fán fisóttu asé. Yiánor mani no de arattu age ki gora foribo, fán gora foribo. Endilla no. Amrok age gorí fela foribo. Remember, ekkán añára nudde de acá de yián óilde multiplication and division have equal priority. Edikká na? Multiplication to division ot asé equal priority. Endilla addition subtraction ot equal priority asé. For operations with equal priority, calculate from left to right. Ziyán hon, ar saf gorí añára hotát buzá lage. Ne? Plus agaiyók, minus agaiyók. Zibá age asé, ibáre age goijjum. Expression or mazé. Mani, pousa ibár mazé, zibá age asé, ibáre age goijjum. Amrok aileyó, assa aileyó, zibá age asé, ibáre goijjum. Arattu multiplication age gora foribo, assa amrok age gora foribo, hoi hono dojje. Yar fore añára saiyum example ókkolore. Example, asé de bóilde, ar ibá óilde evaluate, címpiya bang hoó de. 2 plus 3 multiplication 4. Ibáre añára ki goittó, cín goittó. Foila cúrut añára ki goijjum? Foila cúrut añárattu ki gora foribo? Multiplication ore gora foribo. Añára foila cúrut number leki félai, yar fore multiplication ore step aní félai. Multiplication step goijjum, to añára 12 fai, to 2 ore borabor rakí di, tohón 12, 12 fán goijjum añára ki fai? 14 fai. Multiplication before additions. Addition or age añárattu ki gora foribo? Miyok gora foribo. Fán goribar agottú miyok gora foribo. Yar fore arekkán asé, zodi ki bóilde, areggwá pousa de 8 divided by 4 plus 2 of 3. Ibáre añára ki goittó hoó? Cín goittó hoó. Foila cúrut añárattu ki gora foribo? Multiplication gora foribo. Bilkul no. Kiyólla faro né? Assa or to amrokor priority ekku lila. To ibáre goittó hoó de from left to right. Foila cúrut assa asé, assare goijjum. Yar fore amrokore goijjum goittó. Foila cúrut ibáre tohón añára goijjum, len anle, se añára ki fai? Ibáre goijjum. Ibáre goijjum to añára 2 fai. Ibáre zendilla asé, ibáre zendilla bobore félai. Ede to añára 2 boi, yar fore naile tohón ki goijjum? Miyok goijjum, ibáre 6 fai. To edún fán goijjum to añára 8 fai. Endilla, ere hoó de multiplication, division before additions. Tui multiplication goró, ya division goró, hoó de addition age gora foribo. Kintu ere ekká de arekkán torika hoó de, hoó de tuáñttu age left to right gora foribo. Ere agottú assa asé, agottú assa gora, amrok gori no faribo. Ere hoi fán añára ki multiplication agottú gora foribo hén. Yar fore 3 nombor pousa mazé añára sai, ibáre hoó de evaluate 6 plus of 3 of 2 minus 4 divided by 2, ibáre añárattu gora foribo. Ibáre añára goillé mottor 6 ore 6 sai diyum, agottú foila parenthesis ore gora foribo. Gong ore gong, latti gong ore gora foribo. Tohón añára latti gong ore goijjí, latti gong goribálla goijjí, añára ki fai? 6 fai. Yar fore añárattu ki gora foribo? Assare gora foribo. Assare goijjé mottor añára ki fai? Minus 2 fai. To minus yián down gori fán gori félai diyum. Now the parenthesis first, then multiplication, division, then addition, subtractions. Añára acá gorí BEDMAS rule ibáre saf gorí buzí faijjí. BEDMAS rule ibá zodi añárattu búl ódde óile, añára muúntu algebra forim de hé time ottu añárattu ki óibo? Búl óibo. Añára kissú common mistake gorí de, endilla. Ibá óilde incorrect way, ibá óilde correct way. Keén correct way, incorrect way añára sai. 2 plus 3 of four is equal five of four is equal 20. Toh ibá añára gorí beci, añára financial equivalent fom gorí félai, tarfore ibá loi faiyé de ibá loi mak gorí félai, tarfore answer faiyé 20. Toh ibá hoóde ki incorrect, ibá no sóiyi. Ar uggwá asé de hoilde, foloshurut añára ó BODMAS rule loi añára goijjum. Foloshurut añárattú ki gorá foribó? Mak gorá foribó. Mak goijjum ottu añára ki 12 faiyé. Toh 12 loi 12 fom goijjum ottu añára 14 faiyé. Ibá hoilde correct way. Applying four operations to solve real world problems. Hoóde sairó operation zibá asé, sairó arithmetic operation zibá asé, inore ki añára estemal goijjum añárar zindiganir mosola ókkolore hól goríbolla. Foloshurut añárar problem solving strategy hoilde hondilla gole, foloshurut añárar gorá foribó ki? Sual ganore buzim, problem ganore buzim, mamala óiye de ki. Erfore yián babote relevant information tuim. Ki homa foredde, ki bara foredde, yián sai nombor hodún, hodún homer, hodún giya gorer yián asé. Erfore añára saiyum operation ki homa forer, ki bara forer, ki bák gora forer yián asé. Erfore problem solve goijjum, erfore answer check goijjum. Añára aró kessú ways ókkol sai, ziín añára ki goríbo, asan goríbo. Hoóde keywords that indicate operations. Hoóde kessú keywords ókkol ziíne niki operations ore ki gore, show gore. Indicate mane show gore, dahán. For example, addition or maze añára sum, total, more, increase by, together, in, all. Ei in hoóde time maze añára ki goijjum? Addition goijjum. Sum hoóde beggún, total hoile total, more hoile beci, baijje, ekku mati, bútore. Ó beggún hoile de, hé time maze añára ki goijjum? Addition goijjum. Erfore difference, beci hom, hom, homi giyói, basi asé, base. Jinis e time maze añára ki estemal goijjum? Onno gore estemal goijjum. Multiplication goijjum de, gunna, multiply goijjum, group ókkol, e time maze añára ki goijjum? Multiplication ore goijjum. Division hotan goijjum gole power, question seriya, power, bar, divided by, ibá din goijje, ekku mani, ekku mani goijje, fottí ekzonore. Ei endilla lofz ókkol estemal gore de, e time maze añára hon operations basa fore de, e time maze ki amma gore lowa forer, ki omore lowa forer, ammiyo gore lowa forer, ki answer lowa forer, e time maze añára inore sai buzi faijjum. Hon, añárattú bas time hata fottor loi buza gori sak gora forer goi. Te iyán añára kene asan sáte goijjum, iyán sai di. Quick calculation techniques for the four operations. Hoóde taratari calculation technique ókkol for sairó operation olla buli. Foloshurut addition or babote añára saiyum, addition zibá asé, ibar babote. Ek nombor strategy óilde 10 bam. Iyarfore left to right fom gora tákon. 10 bam hoóde ibá eight plus seven is equal question mark. Plus ibá añára ki gorí félai, bák gorí félai. Eight loi two loi fom goijjum to 10, 10 loi five loi fom goijjum to 15. Endilla nine loi six loi fom goijjum, óde hendilla. Ede uggwá di félai, yatoba six ore añára bák gorí félai, bák goijjum to 10 loi 10 loi fom goijjum to 5. Endilla system ore, ibar ki hoó, 10 bana. Erfore adding from left to right. Left loi right, banda loi left ki gorot tákon, fom gorot. 25 plus 32. 20 ibare, 25 ibare añára ki gorí félai? Ere 10 10 fom goijji, erfore 5 14, 2 fom goijji. Erfore 50, erfore 7. 5 2 7, 20, 30, 50, añára answer fai 56. Endilla añárattú ki asé? Multiplication strategy asé. Doubling and halving. Hoóde double gora yatoba half gora. Erfore using distributive property. Hoóde distributive añára gunde trick gorí fari, añára estemal gorí fari. Erfore añára sai subtraction strategies. Counting up. Hoóde uore mikká gonat tákon. Zeto foijjonto nombor ibá no fai. Yatoba using friendly numbers. Hoóde dhake dhuke nombor ókkolore ki gora? Estemal gora. Zate buzite asan ó. Watti sak goitte asan ó de. 63 minus 28. Ibá añárattú ki gora forer? Fom gora forer. To ibá añára goille mottor kibábe goijjum? Enore sai. 28 plus 2 is equal 30. To 30, 30 duwa dahán añára ki goijji? Fom goijji añára ki fai? 60 fai. 60 loi 63 loi fom goijji añára ki fai? 63 fai. So 2 plus 30 plus 3 is equal 35. Tar answer ói diya 35. To ibá ki goijji añára? Fom goijji, erfore 30 loi 3 loi ki goijji? Fom goijji, añára 35 fai. Friendly number estemal gora hoóde hoilde 82 minus 39 is equal question mark he, to añárattú 82 ibá zodi dui bák gorí félai, 82 ibár zehón añára goijji añára ki fai? 43. Then 42 plus 1 is equal 43. Tóile añára 1 ibá hontí faiyum gele, ede añárattú ki asé? 39 ottú 1 uggwá hom asé. Division strategy hoilé añára asé division strategy hoilé using multiplication effects. Ammiyokor aciya lakkolor ki gorá, estemal gorá. Hoódde halving, doubling gorá. Hoódde kiyá double gorá. Te añára using multiplication effects sailé 72 divided by 9 is equal question mark. Think 9 of what is equal 7. 9 loi ki loi hoilé 72 fai. So 9 of 8 is equal 72. So 72 divided by 9 is equal 18. Añára asán sáte fai de añára standard form giyariyó fún zengori estemal gorí fari. Ibá yó de endilla, ibár añára ki goijjí? Half the divided, divided and divisor. Hoódde taking of the, sucking añára ki gorí fari, oddek oddek gorí fari. Kiyólla goittó asán óibo. Añára goijjí necessity fai. To mental math or benefits ki ki? Hoódde faster calculation gorí fariba, building number sense, number or akol barai fariba. Hoódde ki asé hoódde akol ki gorí fariba, barai fariba. Summary and conclusions. Number and operations, the four basic operations. Añára number and operations hoiyí de thík asé, kintu añára focus gorí de basic operations sairgua uore. To añára eddur foijjí añára ki ki cíkki yiánore sai. What we have learned. Añára ki ki cíkki? Añára addition cíkki, subtraction cíkki, multiplication cíkki, division cíkki. To inore añára abar abar ki gorí, repeat gorí. Añárattú buzite asán óibo. Erfor añára practice tips sai. Practice tips óile regular practice gorat tákon. Hoódde moza, math or hoódde moza sáte foron. Boring gorí math foille hoódde añárattú ki no óibo, moza no óibo. Erfore añára hata fottor loi hísab gorí bála bone dibo. Mone mone uggwá báfi sai. Erfore añára zindigir mosola ókkolore hól goijjó. To time mazé añárattú estemal óibo. Additional concepts añára hoitó sailé relationship between operations, inor babot añára zani, order of BEDMAS, BEDMAS or order ki ki yián sai, erfore word problem, word problems and applications, ze word or mazé problems ókkol asé, ar yián estemal kibábe gorá yián sai, mental math strategies ókkol añára yián follow goijjí, sai buzí. To añára next video mazé aitó fari, yatoba fractions and decimal loi, yatoba geometry loi, yatoba analysis, yatoba basic algebra loi. To ei course ibá gorí. Ei side operations Myanmar curriculum or sailé grade 1 ottú loi 4 dara cover gorí. Ei fura course zone. To good luck, yeah, lovely. Congratulations on completing the course. Continue practicing to develop a strong mathematical foundation. See you soon.